Hi everyone, come with us as we travel to the Eastern Cape for umcimbi wokukhululwa kwezila. This will be my first time vlogging at my in-laws kumcimbi. I tried to do it last year, but I failed dismally. Yo, it was so bad shame, I don't wanna lie. I hope it goes well this time around. So on this day, sivuke ekuseni kakhulu and got ready. We left the house at around 6 a.m. We wanted to get home early so that we can have enough time to rest in preparation for the big day. So I decided to make this voice over because I was not feeling well in Levin and I was sleeping almost the entire time and I didn't get to open the vlog properly, hence the voice over. Welcome to my channel, guys, and I hope you enjoyed this vlog. I think it's a bacon and cheese. Yeah. But chips already I put Amy come on That's Mali. Yeah, the place I don't like basic. Oh. I tell the ice cream maybe half or something. Yeah, and then you can have something. California chips.
Akuba nobanda nje. Hello, Sisi. Yeah? Yo. Akula. Yeah? So it's the morning after we have arrived for Friday, Keaba, the day before Umzimbi. We woke up very early and got ready for Ruela. And here we were crossing Umbasha River. And when we got there, it was very busy that I even forgot that I was vlogging. I only remembered later at night when we were busy preparing for the actual day of Umthembi. So busy senza ulusu chakalaka and zonke zazinto bekufuneka sizilungisile zizosetyenziswa the morning of Umthembi. Oh, I'm just inviting what you have to spoon or something. I didn't have a chance to buy the time. That's it. So they don't plant every day. That's a good day. I was oh, kanan, yay, I know. Uzimi ndifuna beno TikTok abene nto yonke ayikho into enje. Kukupa mapolisa. Ukhangela izolo langu bayokhona unemali. Kuthiwa mna ngibhatele ungikhiphe lapha.
uzimujo ngisebuyeke ikhamera Zimithele jonga ezantsi kum. Hey, ufuna ndithi mwana ngikufuata wonke ubonakala yonke le nto. Asova badlala ngawo. Hayi futhi bangemva. Ngenyenyama besiqale sibazi. Hayi yagcina ndomunqa le nyama yena inkulu. Hayi, izawulahleka inyubili ke bencinci. Yaba yadura mani. Oh, hayi. Bakawukhalazi. And fresh, yabona fresh. Into yakho isika inyama fawuthi iphutha amehlo lapha phambi kwayo. Wemka iyathathwa ezinye iipisi bazifakele eplastikini zabo. Oh. Baba ithunyiwe. Wale bayenzayo baze niyasiphi. Yeah, akho ayikwazi umangala uye uhlobo lekhamera. Imfutshane ngasendithi. Zimi. Hayi ntombi, net ngolo hlobo. Uveli lapha into ebomvu. Hayi ivelile. Iyabhalile ba record. Wow, weko. Irecord ifana nje ndakudele. Ngokuzini akakusebenza Hayi ifumanekile. siyabulaleka apha. Awuzutsho xa indizana zikale khona. Ngokumakoti banciphile kwadwa ucameraman. Khawuncuncitswele. Khawuncuphepha zazo. Hayi marinate lo sito gqiba ishaphu uphinde uyikhele egaleni. Bazibuye. Hayi ngokubuye kaloku plan ngezinto order. Baba angabone cameraman. Uma Funibe yi Lizoba ingathi liyatswela. Lizobangelela tswela. Liyakuletshaka la. Oleso singaphi beans qala. Isosi ayiflawa masaka apha. Hayi zawumani. Hayi. Wali baphandle ngathi. Oh. Maneki. Foda nami kaloku. Foda yes please. Foto apha ndiya record. Uyathutha. Sika yonzalisa inyama send by 2 seconds. Kodwa ulakile record. Yonke ile nto vele ikhame zigcwale ke sakini. Awubambele camera yakho ndiyobhizi into zam sapha. Ngathi uyele esikolweni le nto yokubloga. Ngawe yadlala. It's by 2 seconds. Kodwa uzimana ayithethe into. Bese ngisokwazi naxa ndi-editayo. Uthe wenyela ingalo uzulu. Hayi ndifumane. Ayi nale nto andiyiboni. Hazi mthusokolisa gqithi. Ya ibi-right nje xa Saba nawe ufake uzoba khona. uzawubona izinto ngempela xa Ndiye ndive ngombasa sakhe athi ndinibonile phana ibhizi ndithi usibona phi kunini ndigadile bezinto zawuvela kuthi ku-insta kaloku ndithi oh hayi ke soze ndiyibona na-insta. Oh, Uzawuyotshona kodwa bendithe ndifuna ufaka yena bekhona naye. ndiyazamisa kaloku ndifaka ndilapha. Funeka ube khona nawe efilimini. Apha zapilisi. Sizangikhaba. Ndifuna zandilalisa. Sitsho kuye ngalo le nkukhu yena adalelele. Even if it's free one. Hayi bulawa ngezinix. Hayi khona. I guess I'm not putting on my back at the Lo thuba hayi ayifuni. Ita ngabo le Then allergic saying Oh, uzawuvele ziye. Hayi ba asengizozelanda andidini okunina kwam bengangena endlini emashushu Abayalala babayi. Bathi nina bekhaya. Ungena nje ebhedini athwishe kabili kathathu.
Hele tu inoni. Alifuna into esisi. Abaphathanga nezivela. Hayi boss. Makhulu wakhe uthamse Epimax. Ungathi ngayeni ungcono kum ngoba ugqeba uvela khetheke kum emlonyeni amaxolo ayashiyekele. Adabe nendawo emunweni bahleli bezalivukela ekuseni mosomama. Hayi ndingakhula ngoku xa ndibhalele ityiwa. Ungacela uba ndikukhaphe ekusini. Mulwante wedwa andikubalodwa. Ndifumene le ndawo eyintliziyo. Angathi ngothuleni kwelaa lifu lilandelayo. Khona xa ilanda ngathi yho andinokwenzeleke into mna Funeka ndilebhekwa. Sekuzovuka uzomeke old school. Masangicinga uba ndibeke le yenkomo ngoku. wow wathi bazawuthenga umdiki evenkileni baza ke bathengile ndiyawusikela yini uba kanti kozama zizudityaniswa anizudibanisa nomphunga niyaphela tu andiva kona Nikudala ndikudla undizwa mfazi umntakwethu yeyi awu kufanele uba ikho nto eyenzekayo Phuma.
Nalapha phandle. Zakhe ndiyijonge ma. Hamba nomngusho lo. Sabe ngisenza imvula. Imbiza seyihlanjiwe. Hey, leyo imhlanjwa kuzimlo ndiye report. Ibihlanjwa kuzini. Lelithe report. Awu. Ngabantu naba so. Suke Kapa. Yes. Suke Kapa. Beko kwayiwa. Ngondibuzayo. Hayi, inhloko ayi. Inhloko. Uqani mangaphila nayo. Bheka lana. Bheka lana. Hayi yekali. Ngokwamamela ke manje. Okay. Yavela. Bathi bathengana iyambili. Into. Awuye waledwa. Mna? Oh hayi no yo. Ngifuna apha lo content yakho. Phola apha enhloko. Unditheke. Wenza TikTok. Kaloku lo esenza naye no TikTok lo esakhile kuthini phone okanye account phone hayi no account active. Okay. Ngicela ngibone ke ngoku. Ifoni yami alokhandi check soko kwayizwe. Ngoku oko shoma ubambekile. So ngoku ndibeka ikhaya ndiqonda ba yehamba ixesha. Uma Nesiba sifumana amanzi ashushu lendiza ngiphelati ke ndixele. Washiyepa. Sisonga ke eseja crunch eza trust. Bezawulahla okanye. Hayi zilahla ntoni? Sisonke siyaqhaqubalo ile ndayisemva nale ndayiphezulu yokuphela ngetotini. Silahla njani? Ngifuna ifaka ke apha le amafutha ufuna ufaka kwamva. Please. Isindikelo kuzawuthikela sokwenza. Asisize. Sengoku okanye. Bayahamba sisibeka khona. Ucimba uthini wena? Nixokoza njani? Anazo. Njani? Umane obaphazini ngathitheki. Ndifuna ukulela kwayo ngoku. Ulaphela bona lesi.
uzathatha kule ngesi i-week ulabe sibenzile nini sathi babe i-weekend Nobusa house ini besikhabe ukamanzi Dai. I know. You can go on good time. Sigo ipini mek. I know what you're going to see. This one, no, to right, this one. Apa? Aí se tu leu lá, as pernas. Right, mas deixa eu só ver se eu vejo. Somente. Izakwanele, iswekile. Ushaqala izike ezifo Uzasolusa, okay. Ndizaza nempuni ke mo. Uyathi lomlilo. Yona sawenza mkhulu iyamisa ngosiza ngengeza. Yamisiyane wena. Hamba faka phakathi umlilo uzawukhekeka yabo. Uthonge lapha. Ngasiphatha kakhulu. Yeka ngekhaneni wena umlilo uzawukhekeka kwezilo. Uzothi wayibakhulu umlilo ngoba uqala ke wena phakathi kwembisi. Ufundisa ngole ngenza izazo wena. Yeah. Azale kubuntono wakho. Ibhide kalo. Wow, ngayoyika. Hayi siba nexhala umhle. Oh, ayantanta. Yakwazi wena manje. Wenziweka eli. Sizoyikisela. Andizophinda ngiyozinxiba ngale xesha khona. Ubuzazi unene yakhe. Oh, okay. Wena ndinoba ndikhweza ngaba ndiyadola. Ubona ndigqodwa ngale buya. Ngebe khanza zisebenze lezo ezenza. Bandigqokela imdakala bayazi le nto yeliklini sikubonile singamandlela. Yeah, sifika uyintwanela nje kade sizize ukubasa. Base. Oh, nokhuphi lapha. Base baqale ubasa lolanda ivuthayo wena. Izawuthi ngoye uvutha ne. Afaka apha ngaphansi yena umuntu. Iphi ikhadi leya? Uhambe nayo nje ngoku. Hayi man ngifuna kuthani ukuthi manikwenze kodwa Kaloku ngilise ngawo lapho ngifile kanje. oh hayi ke. Uthi kodwa kutheni? Besithi Siyanqatha ihlelenga kakuhle apha. Apha kwathi sibhenga apha sobasa lo. Sibona uba sisusile. Oh, hayi ngibona uba ngidedile. Uyayifraya le nyama. Awusuke. Makadebe. Makadebe. Na, njasa siqala. Ubiko, uhambi, ngicela uzakwazi ukuhambela. Hayi, uzakwazi. Ewe, basibambele nama. Atha kwa akho siyaxhaxhazwa apha. Hayi manje abamani ujonga nalapha kumputhe. uve. Sisa ngapha. Yini ndizamisa kangaka mfundi?
sikwandaba. manje. Sona omkhulu. Manje. Bazelo chibase. Siya marinate. Simazi. Marinate. Nanga amanzi apha. Hayi futhi ke izinto zalapha sayeka ukuba wonke kwapheza zomgadi. Kuba umngonya wakho lo. Cameraman. Semagugu asempozo. Magile. Nó bay qua bên cả đó. Nó cả đó nó bay. Akazi vlogger lo. Oh, when we are once. Inalkai. No. Say job yakho. Did not job uthatha imbizam. Nasegaraji nje uzongena. Unekhala lo hapa. Ikhala. Hayi bhuti siyibasela. Ufuna upause? Ufuna upause? Subaleka kaloku. Ngomazimi manombi. Yes. Sibesho ke bantu yafela. Uyayazi uba uthetha ngevlog so uyayazi uba bekufanele uba yenziwa kanjani. Masilandelelane. Yabona ungathi ashinga ayayidigcina. Awukwazi ukuthatha seplastarisha sokugadiba. Mangazela gqibezela kaloku sanawo. Hayi nathi ndikhandela. Uyabuthi khona uzathatha le izawulindalela. Uyibambe ngalonto yes. Hayi into ingabashayi ngomuntu amakhela engekho apha ngokwekayeni. Noba yiloo ngoku uyavulisha. Wesilight ke welcala ngulu. Komiwa amanzi. Hello tanke futhi frasa kwendlela. Hayi kaloku sothi uba uyazikhethela wena into nakhayo yena lo wakhayo unikazinzi uyakhangela kahlani awo uyageza akekho ngokwekhaya.
Ngifuna amanzi. Or ijuice something cold. Umakazi wakho olama. No, into ezimnandi. Awumazi ukuthi khawumkhangela ucele kuye ka. Siya. Hayi paparazzi. Imenza uye uright kwizinto singaphezulu space. Sana lombisa. Yo, akayithanda. Photogenic. Hayi ndifuna ubalisa. Nanku mama. Oh, Ividiyo ke le. ifota ngale. Photogenic. Mafoto. Uze wena magama. Akangeni yena. Ake mna kandithi ndiyafota ndiyaqhuba umntu uyawukhetha ezintle. Right. Sekodola sa. Umntu uzawukhetha entle. Sekodola sa. Tshintshani kaloku ipose intoni? Tshintshani ipose. Sithi pause. Qala. Andikwazi ingxaki yakho. Azinika uyawukhetha. Ngambona. Ayibonisi le. Ividiyo yena le. Okay. Ividiyo. Ividiyo. Usaphe esisitulo. Oh, sendibaqhole kwabengena abantwana. Ufika singekho isitulo funa ndiphile yakhe. Izolo bingibanikanena. Ango. Awunadadetiso sana. Hey, sefuna uqonda yini lakhe ke ngoyinikwe lalisithini. Ndiba kalo ndandivele ndithi aphu ngobe ndilapha. Angothando. Angenxeba mahlandi. Nondi. Akuthanda. Intoni? Honeymoon. Igama linelo. Umyeni ntuthini yena? Jongwena jonga mna uyadika yazi wena. Ividiyo ke le izofoto. Ividiyo. Babe sikhona. Ingatshiwo zezinto futhi uya.
Yeah, ngiyabala lona. I-video kodwa. Ayo photo i-video. Jonga mama kaloku isicelo. Le cabbage ayinokwenziwa apha phandle. Abazawuyazibona. Sala. Dance. Uthi mzala. Mtshana khona mzala. Wazi umntakana. Zala. Mtshana khona mzala. Konke sicelayo siyenze. Ewe uthe singaso. Sendova kwanga. Awulibethile. Maka anu. Finish sakho. Uphole sana. Waso sipile. Ubethi into ecwani le. Mama, good water. Okay. Wow, antakana. Taste alo chakalaka. Dilo chakalaka. Imke. Hello. Ndiyayiva njengoba ndincokola nje lethi ithi qithi ndingawithi uba inoba nasi lesitulo siyawa Jonga nomlish. Bafana.
ividiyo kuyabakhupha nabahlemba akukhona wenyama nje ngoba ndisuka papanja kuba mabebe babini seyileyithi ngoku hayi akuziphakanya hayi badala bakhona bakhona ye bazawuzana babini kokuba yothule iqhinga nje namhlanje ndifuna uqala le ndawo uhleli kuyo nantsi isitulo sakhe ufuna le ndawo
Yebo. Jongani siyarekhoda apha ekhaya. Asiphethe ipiki siyarekhoda. Uchaze lo note yakho uba zii-champions ezidlalayo. Zii-champions. What 21? Ndifuna lena mna andithathi wena ndithatha laa mtshakazi. Umsebenzi wakho. Unzela bani kodwa? Uthi ufuna le? Phuma apha. Khupha icela le ndibhuphure le yakho. Nantsi ibekwa ngoku. Kha siyicinde ke yazi. Uyalaqaza yathi ngathi ukubhathi uqoqo ibhase ro. Kuba akafuni lusi. Akayithi inyama kakhulu. Athendi kakhulu. Siyakholwa nezibhafuthi. Into engasiliyo kwakho sibhatha nayo. Abantu Asipleti ke sandilise. Ayilungi esonkeni. Ayilungi xa ubhakayo iyamosha. Ngoba luseyiqhelene laa nto umlilo uhlale uqhotseka. As a result abantu ababhaka ifishi banebhakoti yobhaka ifishi, banebhakoti yobhaka kuthanda ubhaka phandle. Enza amagwinyane phaa phezu kwalaa deep freezer sekhaya engasebenzi onke amagwinyane ndawabonisa ndiwafaka eflaweni ndithela ngogqitya lebhakoti nantsi xa sohlobo eziba ngagqitywa ngobatye ngoba uthi usenza kwaba basekhayeni kukho lathathwa sisuka uthi usenza wesibini ngathi uqala uqala ayathathwa so sibanintsi asiyona lexobo kuthiwa siyaphinda iyatyiwa nje qha. Okay. Hayi ke ugqibile ke ngoku. Hayi ngathi ufuna ungathanga. Yho awuyazi into endinoyonwaba. Kodwa wakhe lunguwe ongasanga ntona ibani akamkhandela phaa phandle Kutsala kakhulu. hayi inyama ndicinga nedenge ke mna ke lincinci Bye bye. Yo, Asana, I can't remember the last time I was on here on this vlog, the Titanan. I really can't remember. Actually, I don't think I couldn't even Kenda Teta here, but we are in Tsitsikama now. We're traveling back to the mother city
from the Bundus. Bekumnandi ezilalini. We had a great time kusetyenzwa zonke ezaa zinto. But idlulile ke ngoku umcimbi, so we are traveling back to Cape Town. I thought I should just come here and say hi and update you about inantsika olu hambo lwethu. Sana andidinwanga, ifree yam ayipheli kwayona. Umntanam is going through the most of work. Akatefi andibhorekanga because nam ngidliwa zezam phela. So yeah, sisetsitsikama ngoku. I'll just pop in up a Mac and Pin. There's Mac and Pin on stairs here. I'm not sure if on the phone stairs on the Mac and Pin, but some is on the Mac and Pin and just get something to eat. And lambanga, but in the hall because the basic chill. So I first stop here today. I think this is stop for the 3rd time now. Yeah, but yeah, masi ni ke. Dinwe. Angek. Okay. Honey mustard chicken for Yeah. half or full? A full, please, but can you please cut it in half? Is it? No. You can't cancel it. Oh, okay. I'm going to cancel it now. No, not yet. Still not yet. Don't you have cash with you? Yeah, I've got. 80 rand, please. Kasambe. Yeah. Yes. On the back by chatting. So share it. Take it here. Nee, van wat nou was hier als nog niet. Look what you're doing, coming in. Look what you're doing, coming in.